tuna hian i10 new look crankshaft oil seal kan thlak dawna crankshaft oil seal hi alian le te oma tuna kan thlak tur hi alian ani alian jok thlak tur chuan gearbox lak thlak ngaia clutch plate nunga omani awangin tuna chungnam pangai an khot lai mek hi battery box battery dana khani a hei oil seal leak chu kan hunga hi gear leak na sa em hi engine oil thun thin mai la oil leak om tlat chuan in tian lo phai thina ngai sak lo phei chuan in engine oil kan tlan kang vai chuan in engine oil tlan kang chuan connecting te bearing zong te kang thevet thein ya sawang chuan in oil leak awmani chuan ranglam panga siam tir ma hi a thani a fin thlak ani ei tuna po hian in oil seal lian zok an thlak don ani a hose pipe te tuna hian thon mek ani tuna hian gear mounting thon le dona gear hilak thak thei mai nom don to ni gear mounting an thon dona loilama jekin up thaboka gear chun la thata touch plate lo lang ta touch plate thon le ngai don ni gear in the time ti cheka tha gearbox chun da thanga tena touch plate hian thom lenga kan clutch plate chu tian ni la tha thei to la thata tunami nak omahu pani pathum pali panga kumina tomahu thon le don ni nuwa chuan ani to don ani mi thon tur hian asir the thi lock aya lock lo chuan a vir theia lock thlapanga ti chuan in herbon ni chuan hei po an la thale ta oil seal chu lang ta ni khumi oil seal a sen khu an thak tur chu ni ta khumi a phui lo wang huan engine oil kha aron liam ta aron bota ani onem em ya hei oil seal crankshaft oil seal alien zo chu ni hei kan thak dor ni thari tuna hei kan chame ka tharon thleng tur anga yang tuna hian oil seal thar kan cha chu lo thleng ta MRP po sa thum ne to lo khop mai honga adum rolita oil seal hi kan thriat tur chu i10 asenzo khu i10 oil seal pa ngai nia kan chana te hian i10 kheram nei lo wangin santro kan cha thata omdia chu i10 all model 1.1 cc le santro ho chu engine in thuna head te point ana wangin tuna po hian in crankshaft oil seal hi santro oil seal kan mang don ni alien le te aron king te la te zo kho chu thak ngai don lova alien lampang zo khi tuna kan thak tu chu ni ta ni man po to lova hanin thak anga engine oil liam om to don lo ni